un jour le roi des arbres réunit ses sujets dans son palais de marbre au cœur de la forêt. Le chêne, la brocéliande, le cèdre du Liban et le vieux pin des Landes conçurent un vaste plan. Le vent porta la fête à travers les forêts. Les arbres de la terre ont déclaré la paix. Vivre était leur désir, porter chacun leurs fruits. C'était vaincre ou mûrir, leur devise et leur cri. Leurs fleurs en grand mystère, imperceptiblement, s'ouvraient vers la lumière en prenant tout leur temps. Et du cœur des charpentes, des coques des bateaux, aux linteaux des soupentes et aux traverses du métro. Du papier dans les livres et du corps des crayons, le bois semblait revivre et devenait chanson. Libres de leurs amarres, les mâts qui naviguaient répondaient aux guitares et les arbres chantaient. Jamais de mémoire d'homme on entendit ce chant, mais dans le cœur des ormes il résonnait comme un printemps. Si près de Palestine et l'arbre de Judée ont mêlé leurs racines autour de l'olivier. Les arbres de la terre se sont tendus les mains par-delà les frontières, au-dessus des humains. Et la rose des vents, échangeant les pollens, a mis du pommier blanc sur les fleurs de l'ébène. Et la rose des vents, échangeant les pollens, a mis du pommier blanc sur les fleurs de l'ébène. Cette légende ancienne, on l'entend dans les bois. Devant les vieux chênes, la chante encore parfois. Celui de brocéliande et de cèdre au Liban. Mais le vieux pin des Landes a brûlé entre-temps. Les sauts longtemps versés de larmes de rosée, emportés dans leurs feuilles les deuils du temps passé. Si nous n'entendions plus ce que le vent nous crie, les hommes auraient perdu la source de leur vie. Et le parfum des fleurs, la pulpe de leurs fruits, déverserait en vain au fond des cœurs meurtris des torrents de douceur et des flots d'harmonie.